Kristen mubai kha kaham tesi baya pharo tasingo puila je tuidolnai bo elembak je porimani khorongni je elembak porimani aw bai kheno tinini ang je kok samani bo belai ke keringjak takjak mwtaino ta khulum dehiniman phari sing tini obno toino wan chok laeno belai kheno kok srai kai torong kha risi ganang bo takjak mwtaino khulumani no hamjagya tei mon mani no hamjagya hani saw sing khulumani no bujai mano kintu mon mani no sing joro joro bujai mai ongi mano mon mani ong kha abo কোন একটা জিনিসনি প্রতি আং সারেন্ডার খাইমানি আং বনো গসিনামানি বনো আনি মালিকনি গসিনামানি বনো আং হামজাক পুকমানি বনি বাগৈ আং বেবাগ রি মানি আবো স্পিরিচুয়ালি অঙ্গি মানো আমন বাগৈ সিং ফিজিক্যালি নাহাকাংকে সিং খরক বমুই তাকজাক মানানো খুলুমা হাইনো হর কিন্তু তে কাইসা জিনিস দङ আবো কা স্পিরিচুয়ালি সিং অবনো তৈনো সিং তিনি কুথুকে ওয়ান সুকনাই সিং समाय कातलबो কল সাইরগব সাও জনবো সাও নরক তাকজাক মাতাই বে হুসকে তংরিনি সাও সাবনো সাও ক খ্রিস্টান অনু সাও আকে কাইতনো পয়তো খলাইনো তাকজাক মাতাই খুলুমি দংনা নাইনে হাকে হি সিংও মকল বইনু খাকে নাহাইনে হাকে ওয়ান সুগিনে হাকে হি ফিয়াবা সিং ফলাও মুসা সিক মানিনো খুলুম জাগै যে দং আপনো তুই সিং তিনি ওয়ান সুক লায়নো আবন বাগै ফারি তিনিও ফার্স্ট কিংস chapter 11 yango 26 ni simi yang khuk tangai thangnai norok bible tongkhe khulugui mano tinibo Jeroboam ni kokno sing tini wan suglayano Jeroboam no kaitor songkha bebagri oiri baikha haipano boklai thangka thei thangka pai thangka boni rajotto kaitor bono mungsa korini simi ti sawoi bono bogra snamkha haipano bo takjak maraino khulumkha kaitono yakar kha boni je শাসন খাইমানি যে প্রজা বনি উকলগা থাঙি লামা করই থাঙ্কা পাই থেকে কাইতর বনি বসা বনি রাজত্ব বেবাকনো পাইরি পাইবি মানি কতনানো সিংনাই লায়নো তাকজাক মাতাই বাহাইকে বরনি লাইফ নো নষ্ট খাই পাই আমনো তুই সিং তিনে ওয়ান সুগলাইনাই Jeroboamni kokno tuinai sing saimano Jeroboam mongkha Solomon rajotto khlai tongmani jorani borok bo kono rajbongshoni poribani borok ya khoroksa সাধারণত তুই ফাংনি borokse nabatni basla Oke, je jorao Jeroboam no kaitor ringi tubui phayo Solomon o jorao rajotto khlai tongo Solomon no kaitor songmani no David ni sajla sing saimano haipano Solomon rajotto khlai tongmani jorao Jeroboam no tamni kaitor tubui phaikya kaitor no songo Solomon no haipano Jeroboam no tamni tubui phaikya sing omno tui tini wan suglayano 11 chapter 11 yang verses 26 ni simi yang khuk tangi thangnai khuk tanganang tei khoroksa bugra Solomon no kebengi basa naini bere khoroksa khe bini tui phangno nebatni basla Jeroboam bo ongkha Ephraimsa seradani buma ongkha randijik bini mung Jeroa nisau Jeroboam sabo Jeroboam ongkha Solomon no kebengi basa naini bere khoroksa tei bo belai সাধারণত নখুনি borok kuno rajbongso poribaniya Klaijak borok tui phangni nebatni basla Jeroboam nisau singono nugo Solomon no kebengi ti sana bagi kaitor Jeroboam no ti saitu bui phaike hani sao belai khan wan ama singsa je kaito kokri kha de David no ang ning bai tongnai ni sajla bai tongnai hinoi ani kok no khnawui tong hangke ano monui tong hangke ano simino khulmui tong hangke phiaba kaito no kaito teisa Jeroboam no tui phayo tamnei kaitor Jeroboam no tui phaya nangkha habubagra Jeroboam no tamni kaitor songsana nangkha sing saimano Bible omaikeno bonona khlayo Solomon hai jolma jolsa kebo naithogi mai hani sao asikeno raja ni bisingo basikeno jolma jolsa ongkha boni bebak no tongbayo basikeno kaham jagao sok paikate boni hai gyan buddhi te sangsar ha ganai kebo kurini bagai sangsar ha ganai kabangma raja rok bonaro pha phai boni kok biti nanani bagi phai phai nai kabangma mal matro riwi kalangai thangi bono ganang ni saka ganang khlaimani bebak tongo boni bebak tongo kaitor so bai thangbo bai tongo tongo haipano kaitor bono je kok biti di mani probab sok sibe mano boni khukti phaiman bo hai gyan ganang te kebo kuri hini sao Bible bo sao phiaba Solomoni paithak phasingo ta mongkha sing nayanoro teibo umor chakra phurukhe bono buini hani mutairokno khulumrikha bufa Daud hai bo bini subrayong kaitini thani khir khir ke tonglia hari sao umor chakra ngi phaikangke bota mongkha hamale mutairok khulumri jakha hani sao
Babahayo tongkhana bo bahai परिस्थिति o klai tongkhana je bo jabardasti ke mwtaino khulum rijak kha bo sakang bairano mon jagong mani bagine bo baithang khulum ya hempano bo aboni aje abono malik surrender khlaimani bono hamja kungmani bono jorari mani kaitor bai salmani bo puja sakang no ongui phaike abon bakino baithago ke aboni result singnugo khulum rijak kha hani sau bufa dawor hai bo khir khir ke tongle hani sau bo sidonni mwtaijik astetno tei milkom amon sarokni selengma singsa mwtaino khulum ka hani sau je jagani buruino nakha a buruinaroni mwtaino butubui phaike izi phani buruino nakha izi phani mwtaino tubui phaike amon sani buruino nakha amon sani aroni mwtaino tubui phaike buruina kha simi aroni takjak mwtaino nogo tubui phaike bo tei singuru nogo tei tamunu bo subrain thani somsok khlaikya bo bufa daud bai subraini thani soike tonglia jerusalemni salkabaini hathayo bo moabni selengma singsa mwtai kemos no khulumna bagui khulumthai snamkha tei amonni selengma singsa matai milkom no khulumna bagui bo snamkha hani sau mane solomon matai khulumka siksimia bo poder pot paisukha tamo matai tong bebak matai tong bo aporno khulumnani sengkha tei haya snamkha hani sauro bo omo haibo snamkha buini hani bihiksong borni sakni mwtaino satrai sokjaknai tei ratharei khulumjaknai hayarok snamkha hani sawo tei singnugoro subrayung solomon no belai khejoli jakhani sawo tamni hinba bo israelni subrayung kaitoni aroni bukha kifilka bobo bai wainei nukjakhani sawo sawai solomon bai wainei nukjakha tamnei kaitor sayakri bonom bepang no pairi paiman khamo haipano kaitor solomon no belai hamjago kogrijak daud no kogrijak angno yakai angno khisi khibia hani verse 10 no saw omorok no tui bono dagi kha ningtei kubun matairok ni thani ta thangdi tamokhe bo sobrayung takima khnalia hani saw ta thangdi ni saka warning rikha solomon wansugo obani phan bai ani ang khlaima bai mano hani david jepro bono boba grawo songmani thangai dong boyos ko David tamosa Solomon no omai ni sau khazla ning kai to no takhi bidi ni sau boni ara joto no tui ko bolai kok saya bona sik beba je tongmano tui bolai kok saya bo tamosa hamale bo sau sajla ning kai to no tapok di kai to no moni tong di kai to no takhi bidi ni se sau te kono saya singoron dogo Solomon abono khlakya te kai tor baithang daud no kogri maba haino hai bo bai waini nukjak phaikya ni sau orono go sing omorok no tui bono dagi khaning tei kubun matai rong ni thani ta thangdi tamokhe bo subrayung thagi mano khnalia ni sau khnalia bukha sikino ragi thango bukha karago thango sing kai tono kiriya jora jora sing warning no bujia sing o warning bahai ke sokpai basini thani bo kai tor baithang phai sokpai na ngai ble kai tor boni borok songjani bisingti saimano dikoni bisingti saimano sadharon to boroni bisingti saimano kai tor warning liwo sing jora jora podani warning ni nai bo sabo botamo sini mentality mai phayo on bagi kai tor je pro warning liwo abno sing buji mansla je ke sini bai belai khane kirima sing sa tongo oro sing nugo tei subrayung bono sakaning sakni musung tuino ningani samaino narikliya ni so nini musung tuino ning narikliya nareknani upai tongmani narek thani kaisa jogo tongmani obostha tongmani haipano oro narikliya ni so tei ani dagi marono narikliya ang samai tangi so nini hano segi ang nini tui phangno se risinai nini halo ang seksinai tui phangno se risinai kini so tamong khasai dema Israeli 12টা জাতি আবারটা জাতি দুইটা বাগমই থাকা কাইসে কে ইয়াং কাই জিহুদি জুদা বংশ আরো বরং দুইটা দङ ইয়াং তলাও 10টা কাগৈ থাকা আবনি পরেছে ইসরায়েল বা ইসরায়েল নাংলাই মানে যুদ্ধ নাংলাই মানে ওতাই বাইলাইলি এতাই কথালিয়া তামनै সলোমন সুমসক খাইমানি বাগৈ বনি যে কিংডম আমো ডিভাইড রঙই থাকা আবনি বাগৈ অর সিংনগো কাইদর সাও আং তেই নারিলিয়া নিনি হানাং সেগি নিনি তুইফাং ni sajla Jeroboam no risinai ni saw oro sing 26 thangpiwano sing nukha Jeroboam sabo tabuk Jeroboam no kaitor songkha tamni bagi songkha Solomoni jaganarani bagai boni hano naregni bagai boni borok no kaitini fasing tlangai thanan bagai kaitini fasing leadership tunani bagai oro sing nugo 29 no poriwano tamsana Jeroboam no songna bagai kaitor khoroksa diari no bahai ke roka Jeroboam Jerusalem yakarei thangpuru Silosa diari Ahiano lamao malaika Ahia ke kamsli ketal sumjak
borok khorok nuino apuru haparo saisung susuk tabuk Jeroboam no kaitor songnani bubagra songnani wansugi mai janadi bo bubagra ongnan ni wansuk takdiba kaitor to sajak tong ang Solomon nu khungose bubagra to bunai raja to bunai tei oro Jeroboam bai ahia lama malanya ni thangka oro ahia tam klaikya bo kamsli ketal sumjak ni kamsli ketal sumui bo ahia bai malanya thangbo tamni bagai oro singnugo ahia bo sumani kamsli ketal khugui abono sikhak sini ke sirkha ni so kamsli no khukka bo 12 টুকরা klaikya kamsli no 12 টুকরা klai paiman porebo apruke bo Jeroboam no saka ning nini banta sikhaksi nadi hini so kamsli ketal no bahage kisi khabo Solomoni bagai thansa tongmani kaisa tongmani Solomoni bai kisi ni thangka 12 টুকরা ui thangka tabuk 12 টুকরা ni bisingo Jeroboam no saka ning 10 টুকরা khosadi ning 10 টুকরা khosadi oros naji tamsa apruke bo Jeroboam no saka ning nini banta sikhaksi nadi tamni hinba subrayung Israel ni kaito rahai hini sawo naidi ang Solomoni yakni hano segi nanani nai tongkha te ang no bosong kaisi rokno nini yago yare nai hini sawo 10টা জাতি no ang nini yago resinai Israel jati tale dibai dongi thangka kingdom bagjagi thanglaiya kaitoro jepro sini bisingo takjak matani prote sini monmung phayo khulumung phayo apro bebang no dera oi thangnai bebang no pai thangnai obosing poito khanya kaham ke saimana nangnai te oro tolo poribano 37 simpor nai Jeroboam bai kaitor kokribani bono bubagra song sinai hinei already ahia saipaikha tabu Jeroboam bai kaitor bai kok sanai Jeroboam ang mono Israeli habugra khlainai te ning naimani beba ang korno nini yapao ongnai hiso haino hai Jeroboam ni phasing kaitor naharka kaitor saka Jeroboam ningani kok khnai to hangke beba kha ngonori nai hini so tomung ning ani kok narik sukhe ani ke rong tui tongkhe te ani dagi ma tui tongkhe ani seleng Daud khlai langma tui khlaikhe ang ningbai mang tongnai te nini bosong bugra sanai hini so obongkha kaitor kokri phimani Jeroboam bai ma ke no kokri kha ang Daud no khlai ma hai ningbai no khlai nai hini so naji Daud sabo Daud no kha kaitoni kana kukni borok ni so ani bukhani borok ni so Daud no o Daud hai no ang ningbai ব্যবহার khlai ni so je pro ning ani kokno khana on ani kerong no tuya no ni so te tam sana joro ang habugra Daud no khlai tui no ongnai tamokhe Solomon ni sumsong ni bagai Daud ni bosong no satoknai tamokhe mol brung ni bagai ni so Solomon nang satoknai phebang David no kogrijak Abraham no kogrijak Jacob no kogrijak Ismail Isaac no kogrijak kogrijak bai kaitor koknar ni sa kaitor raun bai bomol brung ni bagai le satok ni so ke soliso sing nugo hake Solomon Jeroboam no buthana naikha tamokhe bo Egypt ni bugra sisak ni hau khari thangka Solomon thia sakno bo aro tongoi khani so oro sing paithago tamonok Solomon buji pai mankha khnai pai khana kuno karone Jeroboam ani je singhason nasinai ani aro se bo raja sasinai ani nori se bo sasinai bo khana kang ke no tam klaikya bo buthana bagai nai tu khani sa oro Solomon ni tomono sing nai de je Solomon no kaitor songbani je Solomon no kaitor suarni mani kokbiti sanani bagai o Solomon se kaitni songjak borono se buthana nai tongkha guri kha bodra kuno phano takjak matanya surima bagai kaitno to kirilia kaitni songjak a Jeroboam no soda se buthana ni bagai bonai tokha khiaba Jeroboam Egypt hau khari thangka hani so Egypt hau khari thangkangke oro Solomon thiyasak oro sao paithago Solomon thiyasak no bo oro tongoi khani so Solomon sakau kaitor yak rilia thekno কিন্তু বনি আর রাজতন বরারি পাইখা শর্টলাই পাইখা হলক রিলিয়া তাই একে তাবুক Solomon থিকা থিমানি ইয়াগুলো বকি ফিলফিকা ইয়াং 12নি বিশ্ব থাঙানো আরো ন 12নি বিশ্ব তাবুক বেবাগ ইসরায়েলনি বরক Jeroboam no কিফিলকা হনি খানাখেনো খানাবাইখা বরক Jeroboam কিফিলকা yang Solomon bothika Jeroboam Egypt ni kifilka angkeno aroni je Israel lok bebak khanabai khani so borok bono lukurok ni kuthum laimeo phaide hini kobokha tei bono bebak Israel ni bugra sari laikha jodani bosong simise Daud ni bosong rok kok nawi tongse unse ayang je duita jati
borok simise bono bugra monli yang tolani a 10ta jati hingkake a 10ta bosong hingkake bono bugra song laikani sao oro kaitini kok fulfill ka Jeroboam no kaitor song mani oro phai kaitor boni kokno narikha fulfill ka Jeroboam tabu grajamka buba graumka Solomon bokuri kha tabuk yang othangan baskang te gisa 12ni 27 thangano Solomon thithangmani yagulo ayang Rehoboam boni basla Rehoboam ayango te duita jatino bora jotok laikya yang tola ungkake Jeroboam duita borok judunang laikha kabang mano borok manirok sek laikha kebang laikha kabang mana bungka sumsokni bagi takjak mananyo khulumani bagini kaglai fuilai yongmani acha oro tolao thangano kokborok sijak tong Jeroboam kaitor bai salmani ni saw belai wara masingsa je Jeroboam no kaitor mungsaya ni simise mungsa khlaimani kröini simi kabang ma khlaimani bo suk jagya bo bugram mani se sugya haipan se kaitor bono tis hoi bugra songmani a bugra a singhason no se bo tui sondeo khlaisibo paithau kake kaitor bono je singhason rimani je rajotto rimani a rajotto no tui se bo sondeo khlaisibo o rajotto tongla kahini bo wansukha obong khasini bisingo takjak matai phaimani sengmong poribano 27 ni simi tamong khanai dero 26 ni sim poriswano tei Jeroboam saisung hai hwnui saka tabo ha Daudni bosongni yago kipili thangui mano tamong khlaiga sondeo khlaio ayang je duita jati a Rehoboam naro ani aron je a je ha kaitori man abo thangui mano sondeo khlaiga kaitori mani segina ya hini sau kaitor ni kok khanai to hangke nini bosongno sura sang bugra snama hini sau bo sondeo khlaiga kaitor tui sondeo khlaiga tolata mong 27 no tomung no o bororok Jerusalemo kaitini noktharo ratharmung yafana thangke hake borokni kha boroni bugra ha judani ha bugra Rehoboam aboka Solomoni basla Rehoboam ni thani kifilnai te borok ano butharoi haino hai judani ha bugra Rehoboam ni thani kifili thangpinai tamo sakaro Israelo borokni kaisar nokthar tongo abongkha Jerusalemo Solomon slamnangmani Israel sengsar ha ganangi je jaga phano tongthung borok yokma terni sallogo kwbangma sallogo borok a Jerusalem ma thanglayo je kono jagani phanongthung thik obahaino Jeroboam ni tolao je andaro je 10ta jati tongnai borok bo somoyong hangke a Jerusalem ma thanglayo a Jerusalem ke Rehoboam ni andaro hake bo wansukha anaroni je borok aro bar thanglaya noktharo thangte borok Rehoboam no moni paithangke ani je singhason abo norjaki thangkangke oboban boni bukhawo wansung bai unsecure feel thaia singjepur unsecure feel thaio kai to no sing krisuk anaro je mirik nai krisuk ong mase krikha baro krikha ni mase orni simil sin takjak matani sengmong sini spiritually bisingo takjak matani sengmong phaisok payo unsecure sing bui hai somanong na musungo bohayong na musungo sing abon sai tebo tongman sai tebo kusugo thangna musung sing secure ya sing je tongma bai sing secure feel thaya abon bai kaitor bar saundrok je tongma kha kosomna sing dehini saw oro sing nugo tamosa oborok kaitin noktharo thangte Jeroboam ni phasingo moni pai khangkele oro sawble bo hinke borok ano buthari pai khangkele ni saw are kaitor nono sajak nono songkha ningbai ang tongnai ningani kok khnai to hangke nini bosong surase ang raja sari nai hini pokha kaitor no pogosing taun bagai takjak marani sengmong orni simino sing je pro kaitor no poito khlayango kaitor no norjaki thango akon singan secure feel khayo saijaman se buran secure feel khlai je pro ani mirik nai sa krei kubunyo krei hini wansogo mirigei tongto tei mirik nai krei hai wansogo sing tamong khatolawo naji bo kokbiti nanan nangkha hake kokbiti nawi habugra magnei rangsakni musuk sala takha ni oro sogunyan kokde ni kokde je sorbo shaktiman kaitor srishti korta borok bai kok sai tongo songkha bono bubagra khlainani bagi bebak samung khlaikya haipano kokbiti nanan thanga sabunaro kokbiti nanan thang already kaitor bai saljak borok ni aro kokbiti nanan thango kaitor bai kuri borong haro thangai kokbiti nanan thango kokbiti na hangke sai jakha ning rangsak ni musuk takdi a Jerusalem rohna nangya Jerusalem ase kasal mata nai rohni tongni borok no oro no narek sidi rangsak ni matai taginai oro saw rangsak ni musuk sala takha te bini borok no hai hini saka norok
haksalma Jerusalem khulum khulumna thangai belai no kutu tamni asing haksalo thanglai thangna nangya ang kaisa jagao borok no samani khanao girja thangna nangya no to moino suri kheo muni saw hinke to kai tur motha no busna nangya bible bo to nangya songhor bo songna nangya pastor bo songna nangya kono phano phaya nangya jisu bo phaya nangya aro to chai kham no nogo to suri tong bai sini kai ni kun ekta plan tong singa bo bujina nangnai kai to tamni motha snam singa bo bujina nangnai motha ong khabo kai to ni hamjak mano phunugo represent khlayo motha kri ka keoro je koroksa khorni je jisu phaimana bo phare phaikam ba motha tamni bai kai to songsa ba sing motha ngi singo building na simuno ko building ya bele sini bisingo se karak tona nango sini bisingo se hamjak laiman tona nango thanglai phailai tona nango motha tamni ram saba karon sing a motha no sini musung tui sini sakni musung sing tuinya nayo motha ongkha kristoni motha bono hamjagoi kai to rongkha bokhorok sini prabhu jisu se bokhorok boni motha no naini bagai sing no dai torika sing sabo boni bosagrok ekdom unity bosak bolte no unity yagra yak debra yak no samonang jage hini mali ate kok salai puro sing jora jora khanang lai khanang thai krei sing ke boro motha no derenan bagai kebo phaya kebo phanoro motha dera to hini phaya nogo tongi aram ke tongi man khamon rok samung khini phailai norok thok khini phailai norok tamni bagai phailai ba motha ni kaham ni bagai aun bagai je puro sing kok rok sablai jago motha ni bagai kok rok baksani keni to koge ge na keni idea abrung tui sing khatui thai kri khabai thai kri motha yongna nangnai oro sing nugo tamnuk norok haksalma Jerusalem khulumna thangna belai nok kutu khub kaham wansuk mahai kese kok sai tongkha o Israel ni borok nasik di omose norok ni mwtaino norok no ha Egypt ni tiklai tu bunai ro borangsak ni musuk sala masano bethelo tonkha tei masano khe dono tonkha tabu omono kaisa sumso gongkha obono kaisa sumso gongkha sumso ni mari ongkha hake boro haksal dan jora khulumna bagui thanglaikha thanglia Jerusalem mothao kaitino sunna bagui thanglia boro tam khlaikha arono boroni sakni musung tuino takjak musuk srambaise khulumlaikha ni saw Jeroboam hatai kusurogobo khulumjaknai rok snamkha tei bo lebi bosongni borok yarok no osai songkha ni je jagao lebi bosongni osai songjanan tongmani lebi bosongni hatarobo sakni musung tui songmani senglaikha obonongkha obostha sate ma sawang kaituni samung tangnai no amo pasta sing kaituni samung tangnai ba pasta rongthung songhorong tung sini songlai mani sini mokolni musung tui sing songlayo motha tamni deraba tamni kabangma songhor pastor mothano gaham ke hamjage ba tamni bagi saideman sing songlayo sini musung tui sini nahatei sing songlayo kaituni calling no sing nahaya kaitor ringjak da boron nahaya singke naharo bo porijak de bo mai khlaijak de sing naharo কিন্তু sing nahaya boni aro kaituni calling de tong kaitor ringjak de kristono hamjak nai de sing kabangma position ni bagi phaikya degree nai phailaika sing saka mothano hamjage kabangma phaikya tamni dera ba sing karon sing songlayo sakni musung tui a kaituni songjak borono calling no sing saimia call and commitment kaituni songjak borono sing sinimaya behaboni bagi derao acha oro sing nugo Jeroboam bo Solomon haino hai derakha Bible omai ke saw Jeroboam te bo somso khlai ke hani saw tamni bagi takjak mwtaino khulumani bagi acha tau Jeroboam takjak mwtaino khuluma bagi kaituni mokolo somso khlai ke ningang Christian rok sing Christian poito khlainai rok takjak mwtaino khulumna wan chuinele অবশ্যই না সিং খুলুমে হিনি হিনানো কেবা বাইবেল তামোসা সিং কিসা নাইলেনো আইডল ওয়ার্শিপ তামনো হিন সই তাবুক আজে খ্রিস্টান নো হিনি হিমানি কলসই মথারনো হিনি হিমানি তামনি বাগে হিংখানা ফারি সিং তিনি ওয়ান sok লায়নো জেরেমিয়া চ্যাপ্টার 2 জেরেমিয়াও থাংলাইনাই জেরেমিয়া 2 ni 13 তামনি হিনখে আনি বররক মুংনুই আকল সিদ্রা তংখা হানি বরগানো ইয়াকারখা তুই মুখ থাংনি তুই ন খিবিউই হিনি সাও Kaitor kethangno khibiui sakni tuikhor khurlaika hani sao buji khanablai sakni tuikhor sakni a je gyan buddhi sakni buji mao sing khurlaini sengkha a tuikhoro tui kasaya hani sao ang kaisa takjak matani kokno sao ani logion ani belai close
sing borok bahan buti gerang ba jora sini je nangbani abo punnongi mayongi mano ang bai thango phayo Kristo bai gaham kiring tung kintu emon jora rang puisi ni bia longkha ongo borok ni ongo keni bo abo ongsu kam hai kokri bo omai ki opar kaham bijakha Bangladesh o musuk par khlaidi masa par khlai keno prai amai no 1,500 ok 2,000 ok ke masa par khlai ke bo kabangma par khlai mano ano singin thango ang rei mai problem ang kisa mai samung khlai sine kini so ang saka ning jiboni bo ta thangdi o samung ta khlai di ning kipli phai mangala kini ang saka bono bo sautam sai manano ani jago sawa ba ani musung tisha ang jepuru musung apunu girjao phai man nisau na sing jepuru musung apunu girja phai manya kubu yang samang bo thangka terik ke thangka tini sik jora a Kristo bai tei kipli phai malia tamong khaboni laiko sajeman rang boni kai torongui thangka rang se boni bagi kai torongui thangsi rang ni bagi bo mon nani sengkha rang no bebak rang ni bagi bebak jora nani sengkha kai tor ka krikha bebak krikha bihik basabo krikha ekta jora phai tongmani rang ni proyojon kri okok nang samaya rang ni proyojon belai nango khasina nango sing khlai di thangna nango kintu orang jate nini kai torong yate sing saime yongui thangmano kintu janao sing rang no kai tos namui termana sing khel kri yongui tongmano kai tor bai sing salai thango kai tini bagi sing pogoi thango kitaboni bagi ang bebak rimano jora rimano takjak mate bai ke phai saiman khlale tabo sing sini musung tui khor khulai honi so abo borok phanongui mano ang je kono borok ni proti ang asikono borno hamja khangkai tino hamja ke simalia ang kai tino jora rimanlia aboni bagai ang kai tini bai ki hisapano ani hamja ma ki hisapan kri kha kitab borni bagai ni bebak tongo saijema aborok ni bai kai tino ngui tongkha pholao aborok ni bai kai tino ngui tongkha sing saijema sing jora sini position sing asikino hamja go position ni bai kai tino ngui tongkha jani sing kungsugo sing amai khlakya o bhai khlakya ang bebak mano a kungsuk man ni bisingo jaga nai de tong khajani bukha bisingo bai ke takjak matai seng mong seng nai de thangano Ezekiel 14:3 borok ni sajla o borok ni bukhao mutai rokno asugri khani sau nai de matai no khulumano kok samai oro takjak matai no bukha bisingo damani kok no sao sini bisingo oro sau nai de bukhao mutai rokno asugri kha te borok ni buskango aborok no tonoi abobai borok sumsok khlailai kha ni nini bisingo bukha bisingo tamono toni khani kaitni slai kotor khlai tamno toni khani kaitni slai hamja kai kun ekta manai no nini bukha kuplung khe toni kha abro nini takjak matai mui tong kha kirima singsase hai mui to khlai di kaitron khari siganang ang mungsasino khulum yang ka ang kun ekta jagan kun ekta no ang khulumui tongo tini ang jodi kaitno worship khlai yang kun ekta manai yang worship khlai tong ang saime yongui mano kun ekta manai sing worship khlai tong khana sing saime yongui mano tini tamong nani bahni ang haino haisau kaito rongkha khulum nani sukjak kaito jodi sini kaka je nox na mani anok gathang kangke bo sakamo ang no malik do ni anokari te keo malik ri do ni karon boni odikar tongo onok no bos na mani bagi o bebak no sramai sa kaito bono khulum yake sing samno khulum nai kaito mo saw no gano semino khulum de nai mutu nar de kaito rong khari siganang ni so no compromise thopsa maro de hi thopsa pariya kaito no kari kuno compromise kri haise bo kathang kaito bo kubui kaito oro sing nuguna tamnuk borok ni sajla o borok ni bukhao matai rok no asugri kha tei borok ni buskango aborok no tonoi abobai borok sumsok khlailai kha ang borok bai singjagui tongnai hinui de borok basong nai kaitul sau tamo angba ahanyo de sak nangjai yongsi kaitun tui sing obahela khlaimaya kaitun kha phan gana kaitun kha kirima singsa kaitu tabo kolosai mothang tam sanai de kisa thanglai naro আর কে ফাং কে সাউ নরক takjak matanya khulumuni kolosai 3:5 poito khlairangno samania sing Christian no saw kolosai 3:5 norokni bisingo o sangsarni tomongno mase ma khibinai buitala ongmani tomong sitra tongmani sak motok tongmani hamya musongmani te khamai marokno khibidi khamai male
Takjak matanya suri mahai sini so direct so Takjak matanya sing suri bui tongo abong thongani sakni musung tui buitali buitalan ni bagai yang bebak zora rima mahai tomong sidra ni bagai yang bebak sak motok ni bagai bebak abono ani kai toro bui tong khe ang sai mai yang ui mano awan bagai pari sini lang mau tamu kai toro bui tong kha sing sai mai ui tong mano kai tini jaga nai tong kha ang aboni bai bebak zora ri tong mano abon ang belai hamza ko pi ang kai tini bai mungsa khlai mali abono sini lang mau Takjak matai abono ma sabai ma khibi nai Gideon hai pari singaro thanglai no bo Takjak matanya khulumani yagulo boni upai tamong kha aga sing nukharo Jeroboam Takjak matanya khulum kha tabo yango soidoni eko thangsine yang paiman phasing thango o jorao bugra Jeroboam ni basla abia hamya klaika ni so abia hamya klaika Jeroboam ni basla hamya klaika ni so deraka theinyani bagai gana sopai kya ni so obo baba hayong na pholao sing bobai ke wansugi manobo sing jodi kaitano kiriwi phurugi mayang kangke ang jodi baithang kaitano kari yang mungsasik no Takjak matai samai bakha bisimo toni kangke aboi batai sini seren sakau klaine sini basa butirung sakau klaine kabang madikon sekretari serok nang nugo draksaine lama koroi tongkha tamni bagai saide man singke girja thangbo singke kaitano suribo kitani sere ani sere ro kaitano bai kiri borok suri ang abno tui nailia sangsari dunia tari ongui thangka sing aw nango abo kintu pholao tore tor lore lo norok saide man khoroksa bura khlainai Bisramgonjo je ama kaitini Kokborok khlaiman khanai kupur khlai bo president Udaipurni basajik phatroponan thangka kaitro bai kiriti sen upai tamong naidi aro boro jani class khaijagi ama kaitro habuise nogo phai buphano a president ni sokogui dikon dong khana aboni bebak soguise nok nukung poribar ama kaitro tubi phaikya tamong kha khoroksa kaitro soi kaitro poito khlainai se boroni aroni Takjak matai ba jefanong thun sungsani diari phatra soitano khulumise nukung poribar bebak no a thimung phasing tlangai thangka aboni tamni bagayong saije man sing sini serok no kaituni phasingo tubuyani bagai kaituni phasingo sing muito khlaiya kai borok thangai tongo thangtung thana nango haipono sing kaituni bagai boni bagai suri ma tona nangnai kaitro bo kiringi tona nangnai kaitro bai tongna nangnai oboni bagai no sini motha ta dryness aboni bagai sini motha siklar puri sing khasiklayo thanglayo khailo ani serai mathangjak tongni suri mani kori sini ani serai pholao tor thunglok thung hini suri mani kori sini sing babu ko kaitno poito khlaya ro hain khasegi tongta kaitno poito khlai ro bono tin bai khasegi tong bole sakni bai khasegi tong bole sangsarni bai khasegi tong bole na borobo ganang khao boromo kuso ka sing bu khao sing difference tam tongba sini pholao wansuk mungkuri sini pholao na harmani kori kha ta kaisa haino hai sini ser ro no kaitro kiriya khai ti samani jisuo tongmani jorao ayang ambung salia kaisa mothani haino hai phatro thangka Christian family dolbai kalainai online witchcraft hina tamjani sakal mantra online feringo abono naimang se lebai than ni kaisa phola hamia bonara habui dei masuri lekha thangini lebai than ni sirkhoi tong ani sakima kai thangka nuguine tamong kha angkhe wan sui temani poito khlaironi nukhungni borok se hene poito khlani nukhung se tamni bagai kaitano sing kiri lailia sing sak bai thang Takjak manai khulumai phunu kasing am bai sini serok boderao lama koro mothao siklaro kuri maximum bai thabai kya saboni robibar salsa se pasar songkhoro bai malayano te 6 din nong nukhumo angla saw pasar songkhoni slepte o samong gotor ma phani sing serong sing kaitro to wi maya sini motha ran sai tongo sini motha derai tongo sini motha no salsa sing bondore khlai mari no jani tang thunga bahai ang samase hamjangman bisingtui aboni bagai oro sing nugo Jeroboam Takjak manai khulumani bagai boni result boni baslan thani phaikya 9-10 porisinai nini slai sekang habugra ongnai rongni slai bo tebo kotor somsok khlaikya ningano khibikha te ningano matai tagai te manirok bai matai tagai khulumui ano jolini khani so ning tebo nini bosong ni tebo sumsok khlaikya nei Jeroboam no kutumani sengkha kaitor tabok Jeroboam ne upai tamukha 17 o thangano
Jeroboam ni pihik basawi nokhori thangai tirjao thangkha bo bini nogo hapkheno serai thikani sau serai thi thangkha ni sau tinibo sini kebang ma poito khlani se no pholau thi thangbai je tongo Kristo bai salai thangbai je tongo grikha Kristo kisu sel no tol kha lokha angomai Facebook khana ka baptist nani baptist rimaya bongkha gijau to imaya ngui thangka kaitino sunan ning yangui thangka tui phang suda basai ponnan ning yangui thangka Bible ponnan ning yangui thangka kintu dunia wasikena expert dunia dar asikena expert jisuo kisi saman grikha kaitino sinia ke singmada mathang no Bible abon slai sau sing sani beba maniba sini phola kamai se thanga ke tamo man mani klai khani sau on bai phari kaito sino jotesto hamari klai ke physical phola ho sini hamari nango spiritually belai hamari nango sini on bagai Jeroboam ni basla thikya tabu bisho Jeroboam bo thisinai Jeroboam nokha bisik ni sini bugra salangkha bo thikya te phobjakha bini yagulo basla nadab bugra sakha Jeroboam ni rajoto no kaito te soton liya short lai paikha te nangliya ni thi paikha bothor jakha tabu boni je projarok tamong kha bono porimathak se wana second king uthang sine 17 ni 22 Jeroboam somso khlaima bagai boto thikeno thikya boni basla thikya tabu boni aje 10ta jati boje rajoto khlai tong mani no tamo khlai kana di Israeli borok Jeroboam bebak somso khlaimani lamatui himlaikha ani so khoroksa leader hamyani uklogo thanglaiman tamong kana hadi Jeroboam ni uklogo himlaikha ani so okay praibo 722 before Christ subrayung bini seleng derirokni khuktui sama haino Israelok bini mokol baskang sokomor baya sakno abo hai klaikya hake Israelok borokni sakni hani Assyria hawo khawai tlangjagei tini jorabo sob jagai ma tongkho ni so Bible sijangmani jorabo Israelok khawai tlangjak Assyria hawo wanchoi tenai man je kaito ni jati borok buini hawo mechen jagai khawai tlangai thangka seleng haike to ni ja khatte oisa haino hai Egypt hawoya wanchoi de man kaito no poito khlani ro kom haike sogen nei takjak panaino khulumani bagai haino hai borok khajagai thangpeuka Babylon habai khajakmani rok singnugo aboni bagainya phari takjak mata o belai ke kirima singsase sini langmawo sini bagai o mokol bai nung mani a takjak mata ya nugya abisingo pun ekta manoi abo tamong nang saimaya baba hai ke ongi phaike nang mobile bongai mano mobile ni bagai kabang borok kaitno suri me ongi tongda tong tabo ang kabang ma jaga nokha ukolo asuna no kaitni kok khnaya kaitni kok sapro phataro thangnai ro bang nokha ongi mano pun ekta manoi tamo khlai tong khabang saimaya phari tongkhangke a takjak mataino tini tabuno sapi paile sukurwi paile no tasino basai porimahai sabai paikha sukurwi paisinai takjak matai to hangke on bagai kaitoni munglobjak thum ang prathana khlaine hambairiwo maigananga phakai tor tino sal nini khairoma nini hamjakma nini snamani sal te tiniwo sing nini o mothao nini o basago subrain kaitor sing tiniwo nini kokthai kokbai tonani bagai lognani bagai takjak matanyo khulumani kokno tui sing wansuk paikha Jeroboam no ning hawa klaijak ni simi kusugoti sakha haino hai Jeroboam nini rimano tui se sondeho khlai apha bo takjak matanyo khulumani bagai boni sajda thegya boni rajoto kamakha sudabo simia boni je jonogon abo suda se kamai thangka bubagra obosini bagai belai khano warning o kaito sing tak phano takjak matai tamoi tongkha sing saimaya hangka ke sing bu komornai an bai apha ning kubui ning kathar kaito ning wana ma singsa kaito ang bishas khlai apha ning omotha no hamari khlainai omotha tornai loknai haino hai kuplungong nai ang bishas khlai apha yapar beba ning thani osuri masan mahambari matana jishu nin mo besuri shan